Las ni roha di na pasahathon sulang-sulang ni pahompu hamuna tu hami hula-hulamuna marga Siagian. Dison ro do hami na boru laho pasahathon ulos pansamot. Anggiat tu joloan ni ari on manamoti na uli, manamoti na denggan on di tonga-tonga ni keluargamuna saluhutna. Jumpang di hamuna songon hata ni natuatua, balintang inna pagabe, tumundalhon sipaluan. Arimuna saluhutna gabe na marhahamaranggi, molo denggan hamu tongtong marsiurupan. Asa jumpang di hita on saluhutna songon hata ni natuatua, pinantikhon hujur inna di julu ni tapian. Manang di dia hamuna saluhutna maringanan, disi ma hamu dapotan. Emma tutu, raja nami. Pasahaton nami ma ulos pansamoton, unang bereng na boru sian apalna. Sian las ni roha nami pasahathon tu hamuna, i ma bereng hamuna. Gabe, raja. Sahat solu, sahat tu bontean. Pasahaton nami ulos tu hamuna, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Di hamuna pargonsi nami, asa hupasahat hami ulos pansamoton. I ma, hita do mangido boras i, asa pasahaton pasahaton. Ah, hita do. Baen hamu ma pargonsi nami, ala unang pola diliathon amang. Oh iya, olo, olo, langsung ma dipasahat. Pola diliathon amang. Olo. Baen amang ma. Olo. Pargonsi nami. Unang pola diliathon inna, unang pola diliathon. Olo, langsung ma. Jadi molo sian hami lae, mataniari binsar ma on tu hula-hula hamu. Dison ro do hami hula-hulamu, i ma ibotomu ito, mamboan ulos, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Adong hata ni na matua na mandokkon bagas aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Dapotan ma hamu laengku dohot ibotongku sitorop ganjang umur jala sitorop pinompar. Emma. Sahat ma solu, sahat di bontean. Sahat hita leleng mangolu jala tongtong ma diramoti Tuhan. Emma. Antong di hamu pargonsi nami, naeng pasahathon ulos nama hami tu lae nami on dohot tu iboto nami on, baen hamu ma na hombar tusi. Baen ma pargonsi nami, i do. Tarpasahat hamu ma, ndang pola diliathon. I do, ndang pola diliathon, ndang pola. Pasahat hamu ma tu helamu. I do. Jadi manjomput ma annon sude. I do. I do. Ayo, ai, silae pe tong parleng isi. Olo. Ia. Jolo dipasahat ma annon. Pahompu i, asa di manjomput annon sude tu pahompu i. Olo. I do tong. Ulos pahompu i. Ai jolo ma ho, i jolo, i jolo. Toko jo nanti jo. Ai dia foto na sana ni. Mari, baik, Mas. Jolo baik hamu na tulang. Ini sadia be do. Ini sadia be do na tulang pasal mana, eh? Ido. Oh, olo, olo. Gabe, gabe. Baik hamu. Nah, napa na? Ai songon i do, boru Sirait, molo gabe. Uda, sonari, pahompu, nunga telepon ati. Sada ma tu somba, ma tu bere ma pulus. Pahompu. Jadi las ma roham pahompu, mamereng, mangalehon hami on sian ompung dohot tulangda. Olo, gabung. Ah. Jala malo-malo, di sikola kan tahu bahasa Batak kan? Iyo, bahasa Inggris pe otik ko. Godang. Ih, Bapak Sar, saya dulu. Iya. Nah. Pasar ma, ulos ma, ulos ma, ulos ma. Iyo, sejolo ma tu beremi. Iyo. Sejolo, iyo. Baru saranai. Baru dari pano. Ima. Iyo, jemput kamu apa kue? Iyo. Ima tutu. Olo. Ima, ima tutu. I do tu pahompu na tulang. I do. Olo. Nah. I do. Nah, laho mulak ho buat hajut ni ompung i. Hei, mati. Mauliate ma tutu. Dison hami hulahula Siagian pasahathon ulos tu hamu saluhutna. Pomparan ni amangboru nami saluhutna. Songon didok natuatua ma dohonon. Sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Dipasahat hami ulos on tu hamu, sahat ma hita tu panggabean, saur ma tu parhorasan. Jadi, dos ma rohanta, ise ma hita sipasahat hata pasupasu. Wah, oi do, nga dos rohanta disi ate. Jadi, mauliate ma parjolo tapasahat tu Ompunta Martua Debata di ulaon sadari on, ulaon las ni roha. Di na pasahathon sulang-sulang ni pahompu hamuna marga Sirait tu hami hulahulamuna marga Siagian. On ma tutu huroha tingkina, ari na uli di bulan na denggan on, ro hamuna pasahathon sulang-sulang ni pahompu tu hami hulahulamuna. Di las ni rohanta di bagasan sadari on, di hamuna keluarga ni helanami dohot borunami. Nunga dibasabasahon Tuhanta di hamuna dakdanak. Pangidoanta ma tu Ompunta Martua Debata di pahompunami, dapot di nasida songon hata ni natuatua, tanggo inna dangka ni bulu godang, tanggo inna tanggo pinangido. Imbur-imbur magodang pahompunami, sitongka ma panahit-nahit. Jadi songon i ma nang di hamuna helanami dohot di borunami. Tutu di tano parserahan i do hamuna mangalului angka na ringkot di tonga-tonga ni ngolunta. Hata ni natuatua, anduhur pinong jabu ninna, sitapi-tapi pinong toba. Horas saluhutna hamuna na tinggal di jabu. Songon i ma nang na tinggal di toba. Pang di hamuna pinantikhon hujur di jolo ni tapian. Manang di dia hamuna maringanan, disi ma hamuna dapotan parsaulian. Songon nunga singkop hami hulahulamuna naeng pasahathon ulos. Las di rohanami do laho pasahathon ulos tu hamuna saluhutna. Atik songon dia pe annon, angka ulos na naeng sipasahathon ni hulahulamuna tu hamuna, las ni rohanami na pasahathon i, I ma jangkon hamuna tu joloan ni ari on. Mangulosi Tondi Debata do. Jadi sahat solu, sahat tu bontean. Naeng pasahat ulos ma hami tu hamuna saluhutna. Sahat ma hamuna tu panggabean, sahat tu parhorasan. Di hamuna pargonsi nami, baen hamu ma gondang di hami asa hupasahat hami ulos tu hela nami dohot tu boru nami. Baen damang. Baen pargonsi. Parjolo ma suhut.